Көҥүл тустууга Россия чемпионата буолара баара-суоҕа биир нэдиэлэ хаалла. Бөҕөстөрбүт билигин дьарыктаныы сүрүн кирбиитигэр ыйааһын түһэриигэ киирдилэр. Бүгүн сүүмэрдэммит хамаандаҕа таҥас фирма сахалыы тыыннаах экипировка туттарда. Сиһилии Нюргуяна Егорова кэпсиир. Хамаанданы биир тыынныыр сомоҕолуу түмэр тэрээһинтэн биирдэстэринэн спортсменнары, тренердэри биир форманан хааччыйыы буолар. Тустуу федерациятын кытта иккис сылын үлэлэһэр таҥас фирма спортивнай көстүүм икки арааһын, футболканы бүгүн тустууктарга туттарда. Көрөргүт курдук манан харысхал бэлиэлэрдээх хахалы-махалы кэннигэр биэс харах эмиэ харысхал бэлиэлээх биһи тустууктарбыт манна төрөөбүт дойдуларыгар үчүгэйдик тустан көрөөччүлэри үөрдэн достойный результат көрдөрөллөрүн тустарыгар эрэнэбит. Хахалар манна элбэх буолан триумфка кэлэн поддержкалыахпыт. Фирма сахалыы тыыннаах, мандар оһуордаах үрдүк хаачыстыбалаах таҥастары туспа суоллаан-иистээн оҥорон таһаарбыта хаһыс да сыла. Бу күҥҥэ моделлара да элбээтэ, ойуута-бичигэ, өҥө-дьүһүнэ да тубуста. Бөҕөстөргө бэриллибит кэмпилиэк харысхал бэлиэлээх, араҥаччылыыр, үрдүккэ арыллыыр оһуордаах. Онно бу биһиэхэ таҥас, таҥас фирма биһи кэтэрбитигэр сахаларга бу сахалыы знага биһи күрэхтэһэ барыыбытыгар күүс-көмө буолуо дии саныыбыт. Ото таҥастарга махтал өссө Бүгүн экипировканы Россия чемпионатын кыттыылаахтарын тэҥэ кулгаахтарынан мөлтөхтүк истэр бөҕөстөр Белоруссия чиэһин көмүскүүр Владислав Андреев, Кыргызстантан олимпийскай путевка хаһаайына Айаал Лазарев уонна тренер штаба ылла. Буолаары турар быһаарылаах стартка мандар оһуордаах көстүүм бөҕөстөрбүтүгэр күүстэригэр күүс эбиэҕэ, кынаттаах кыайыыга ыҥырыаҕа. Нюргана Егорова, Василий Слепцов, Саха телевидениета, Дьокуускай.